Omurigereri chingaki omochando kansa ogenda kwana kiakoba omochando monene kuchiesa abantu ao ase abantu abange banyakoba bagositia magema bona abande barese chinyagitari litugolia lero oyo mobo ase bali banyatokoba bagwetera omochando yo okansa alinde na ndakanyara kabaga osiro gombo epoas moindo geto niganyara kabaga kwani gwa chinsemo gyanyamiria ase abantu ao banyakoba bagwekirana ase nsemeyo na kumulera poas ogeto muna omonto bwata amarora manene na ase anyatokoba gose oburori bwa kansa bwanyatokoba boko munachirira mulikito Daniel Ntiri nigaikirana ase omuyigo yubwa matanga na gotwariganira robotiro kubwatia wasino muiwa amayenda nigabwatanse umugasolero ase kenyiro Kenya basa imiyaga chuba ase bunge ya Kitutu Masaba imiye kaunti ya Nyamira chingaki chokomwenia nyagosira umusae Boaz Moindio geto w'emyaka 33 uyo sireti bugemo bwaya asense ya Amerika magega yo kurwara oburere bwa kansa ubumanyekanite buna terminal brain tumor na niga sireti bugemo bwaya asenyagitali ya St. John's Hopkins Baltimore yogotoka asensemo ya Maryland mapema omwaka oyiga umubaro munene wabumenyi kurwase chinsemo aho nigo yikirana abairi abasani boigo abateri kurwasa rogongo rwagusia asokomwa maskania ye yomoelio katika complex yangu ambaye ndiye alinipewa boss na amemchukua lakini nasaya n'umuntu w'ubukumya narezi umwana nengabaika ana umwana wazabazanya abandi chinga kecho abamatebae nigo bamolera nagoteba buna ikiga nekiranye kiroro usiria homosae bogosemere kwabo boigo uringe kwebanga kibugima magiga yogosomigwa nobotaka nokoligia gwekerengo kiguru kwasi n'umuntu bw'abantu urenge asyokanisi tare kwa mubisa oseke bengi mumoje bura muri abangiga. This is a testimony that my brother was a loving, kind, and generous. Unaona kuwa na mwiso nenga umonguru Yesu Kristo emyaka ya arengense ndadiri emeke lakini akora manyinge abateri boigo bamolera na bamoteba nyegusira boss obegati yabaria babegete bosyo gosira ebyego kurasorogongo rwogusi na mono chinga kigati yabo baringe kwenyorera libaga ligochia gotera ase chinse cha Michael. In the year 2023, Niche Midi Nongengontu anyorete opportunity to go in the US. And nitukeli mo particular tarehe mbili ni chieta korra bozi kegere tore abasani na boss guru mtandao mono. So tarehe mbili of October 2023 kindendelewa yanga tebanga tingangende korra bozi kiagera busani bwesi migoka mbogo konya. When I went to check on boss na go get sana. And konda alichindagira chia Kenya kubora chirake. He took me to a hotel yomo Kenya ego sambe nyama ne logo kimo buyega bwa Kenya. And ekerere ngani boenda gwa kane kyako na akire show ibere sa to boy said no, you can't come to see me na ndo ogole ndagira nichengo yakana. Boaz no mosani ono monene una makumamba teba kere tu achire gali montolinero gotogeni no montolegerisha bigirina ne bya matera ito. Igobona ndenenega iga tuasiririo mosani tuasiririsha bigirina ne. Nyagosira boss nigo boigo halerwa nerombe yabarai kurwase county ya Nyamira igatiabo Moselista General Moske Shadrack Mose muimendera pwe county yo Moske Jerusha Mumanyi Moske Clive ombane gisairo MCA we wodi ya gachuba Moske Henry Nsinyubwaya igati yabanda bange abasabanye abe komoyo ya saga ya Nyagosira boss nigatiga magega umuri n'umwana umura w'emyaka 5 nkuroboderege doseni kyagatembe kuruiga se bunge ya Kitutu Masaba imiye kaunti ya Nyamira litrane nguruko Daniel Ntiri